A Davies. A mae yna ffel gyffyrddiad o. Henry Jones ar ei hôl i croesiad Henry Jones! A Chris Venables sy'n rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Symudiad twt. Pêl droed llyfn i lawr yr asgell dde. Croesiad Henry Jones ar draws i Chris Venables. Ddim yn methu cyfleoedd fel la. Tafliad hir fydd hon gan Henry Cowans. Tuag at y postyn agosa. Shane Sutton yn trio cael ei ben ati. Yn tasgu mlaen, chydig o ddryswch yn y cwrt cosbi. A Oswell efo'r ergyd yn y pen draw! A fe nath Alex Harris yn dda efo'r arbediad gwreiddiol. A mi o'na rhyw hanner ail gyfle. Yn y bel yn cael ei chlirio allan am gig gornel yn y pen draw. Miles Davies, croesi ar y cynnig cynta. Venables ar y postyn cefn. Venables! A mae'n ddwy. Ychydig dros hanner awr wedi mynd. Ac unwaith eto, Chris Venables yn canfod digonedd o le iddo fo hun yn y cwrt cosbi. A fe dynnodd o'r bel i lawr. Cyffyrddiad bach i wneud yr ergyd yn haws. Ac unwaith eto, rhif 9 Pen-y-bont yn canfod cefn y rhwyd. Mae'n ddwy ddim. I mewn i'r funud ola o'r tri sydd i'w ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Un cyfle ola i'r ymwelwyr cyn yr egwyl efallai. Robles yn trio clirio. Fel yn ôl at Kane Owen. Owen yn ergydio ac yn taro'r trawst! A mae capten Pen y Bont yn berig bywyd o du allan i'r cwrt cosbi. A fe drodd o a creu lle iddo fo'i hun a bron iddo fo ychwanegu trydydd gol i'r ymwelwyr just cyn yr hanner. Matty Jones. Codi ben. Codi bel i lawr y cae. Methu canfod Robles. Rob Evans gweithio'n galad. Dwyn y bel yn ôl. Taro bel allan at Ishmael. Ishmael efo'r croesiad. Yn clirio mor bell ag Evans! A bron i Rob Evans dod â'r tîm cartre nôl mewn i'r gêm. A sa honna wedi bod yn gôl anhygoel. Camgymeriad! A rywsut, mae'n dair i ddim! Rob Evans ar ei ymddangosiad cynta yn y gyngrair i'w dîm newydd yn taro'r bel yn ôl i gyfeiriad i golwr A fe gododd Andy Wycherley i ben, a fe redodd hi o dan i droed o, a dros y llinell. Sears. Sutton wedi aros yn y llinell flaen, beniad o'n canfod Oswell. Ishmael efo'r croesiad at Oswell! Ac am y tro cynta ers iddo rwydo dair gwaith yn erbyn Airbus yn mis Ebrill 2017, mae Jason Oswell wedi sgorio yn Uwch Gynghrair Cymru.